Dans les ombres tremblantes d'une nuit d'hiver impitoyable. Au cœur des Alpes françaises. Étienne sentit le souffle chaud de Lucien effleurer sa nuque. Un murmure plus intime que n'importe quel aveu. Le froid mordait leur peau comme un amant jaloux, les forçant à se lever l'un contre l'autre dans ce sac de couchage trop étroit pour deux âmes en fuite. Mais ce n'était pas le gel qui faisait battre son cœur à tout rompre, c'était le silence. Ce vide chargé qui hurlait des secrets qu'aucun mot n'osait encore libérer. Étienne, 25 ans, avait toujours fui les abysses de son propre cœur. Né à Lyon, dans une famille de vignerons où les traditions coulaient comme le Beaujolais, il avait appris à taire ses doutes sous des rires forcés et des randonnées solitaires. Lucien, quant à lui, 32 ans. Originaire de Marseille avec son accent chantant et ses cicatrices de marin. Portait le poids d'un passé tumultueux, un divorce récent. Une fille qu'il voyait trop peu. Et une soif inavouable de liberté qui l'avait poussé à rejoindre ce voyage improvisé. Ils s'étaient rencontrés 3 ans plus tôt. Lors d'une expo photo à Paris. Où les regards complices avaient allumé une étincelle qu'ils avaient étouffée sous des prétextes d'amitié. Ce soir-là. Perdus dans les sentiers enneigés du Vercors. Fuyant une tempête qui avait emporté leur tente de secours. Ils n'avaient plus d'échappatoire. Le vent hurlait dehors. Un cœur sauvage qui semblait conspuer contre leur proximité forcée. Étienne roula sur le côté. Son épaule heurtant celle de Lucien. Et dans ce contact fugace, une chaleur traîtresse se répandit dans ses veines. Dors. Mec, murmura Lucien d'une voix rauque. Les yeux clos mais les lèvres pincées comme s'il retenait un cri. Étienne obéit. Ou du moins feignit-le. Mais le sommeil le fuyait comme un lièvre effarouché. À chaque respiration synchronisée. Il imaginait ce que serait la vie sans ce voile d'amitié, des mains entrelacées sous les étoiles de Provence. Des baisers volés dans les ruelles de la capitale. Une existence où l'amour n'était pas un crime contre soi-même. Pourtant, la peur le paralysait, la famille d'Étienne. Avec son père bourru qui parlait d'héritage et de lignée. Verrait en lui un traître, Lucien. Lui, craignait de briser le peu de stabilité qu'il offrait à sa fille. Élise. Cette petite de 7 ans qui le regardait avec des yeux implorants lors de leur rare week-end. Au lever du jour, la neige avait tout recouvert d'un manteau immaculé. Comme pour effacer les traces de leur nuit volée. Ils émergèrent du sac de couchage. Les membres engourdis. Les regards fuyants. Lucien alluma un feu chétif avec les dernières branches sèches. Ses doigts tremblants trahissant plus que le froid. On descend aujourd'hui, dit-il. La voix plate. Comme si les mots pouvaient sceller le silence. Étienne hocha la tête. Mais son esprit bouillonnait. Durant la descente. Le long de sentiers glissants bordés de sapins centenaires. Les silences s'allongeaient. Ponctués de plaisanteries maladroites sur le foot ou les vins du Sud. Pourtant, sous cette surface fragile, une tension montait. Un courant souterrain qui menaçait d'emporter leur certitude. À mi-chemin, ils s'arrêtèrent près d'un lac gelé. Miroir brisé du ciel gris. Lucien s'assit sur un rocher. Sortit un thermos de café tiède et en versa 2 tasses. Ses yeux, d'habitude pétillants de malice marseillaise, étaient voilés. Étienne. Hier soir. Il s'interrompit. Le mot suspendu comme une lame. Étienne sentit son pouce accélérer. Un mélange de terreur et d'espoir qui lui nouait la gorge. Ouais, répondit-il. Feignant l'indifférence. Mais sa voix chevrota. Lucien leva les yeux. Et dans ce regard,
Étienne vit l'abîme, la vulnérabilité d'un homme qui avait aimé les femmes par habitude. Mais qui, face à lui, découvrait une vérité plus profonde, plus dévastatrice. C'est là, au bord de ce lac où les poissons endormis rêvaient peut-être de mer lointaine, que le silence craqua enfin. Lucien posa sa tasse, sa main effleurant celle d'Étienne dans un geste hésitant. Je ne sais pas comment dire ça sans tout foutre en l'air. Mais quand on était là, collés l'un à l'autre, j'ai pas pu m'empêcher de penser que c'était plus qu'une putain de survie. C'était comme si j'attendais ça depuis toujours. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme, ridant la surface de leur amitié. Étienne retira sa main d'un bond, le cœur en vrac. T'es sérieux? Après tout ce temps? Et Élise? Et ma famille? On n'est pas dans un film. Lucien. C'est la vraie vie? Bordel. La dispute éclata, violente comme une bourrasque alpine. Lucien se leva, les poings serrés, accusant Étienne de lâcheté, de préférer le mensonge confortable à la vérité nue. T'as peur de quoi? Hein? De tes vieux qui te déshéritent? Ou de toi-même? De ce que tu ressens depuis qu'on s'est croisés à cette expo? Étienne riposta, les larmes aux yeux, évoquant les nuits solitaires à Lyon où il avait effacé des messages non envoyés. Les amis perdus à cause de rumeurs. La société française qui, malgré ses lois progressistes, murmurait encore des jugements venimeux. Ils hurlèrent jusqu'à ce que l'écho les renvoie à leur propre absurdité. Deux silhouettes isolées dans l'immensité blanche. Pourtant, dans la fureur, une étincelle de tendresse persista. Lucien, le premier, s'approcha, essuyant une larme sur la joue d'Étienne d'un pouce calleux. Pardon. J'ai merdé. Mais je peux pas faire comme si de rien n'était. Pas après cette nuit. Étienne, brisé mais libéré, se laissa aller contre son épaule. Leur premier baiser fut maladroit. Goût de café et de sel. Un serment scellé par le froid. Ils restèrent ainsi, enlacés, tandis que le soleil perçait les nuages, illuminant le lac d'une lueur dorée. Mais ce n'était que le début, le monde extérieur les attendait, avec ses chaînes invisibles. De retour à la civilisation. Dans un petit chalet loué à Grenoble. La réalité les rattrapa comme une avalanche. Étienne appela ses parents, la voix tremblante, pour annoncer son retour et, dans un élan de courage, glissa un « j'ai quelqu'un dans ma vie ». Maintenant. Le silence au bout du fil fut assourdissant. Pire que celui de la montagne. Son père raccrocha sans un mot. Sa mère balbutia des excuses confuses. Lucien, de son côté, confia Élise à sa sœur pour un week-end prolongé. Puis les emmena au parc de la Tête d'Or, où les cerisiers en fleurs masquaient à peine leur malaise. La petite fille, avec ses couettes folles et son rire contagieux, posa des questions innocentes. C'est qui? Tonton Étienne? Ton meilleur copain? Lucien rougit, cherchant les mots pour un monde qu'il redessinait. Les semaines suivantes furent un tourbillon de joie volée et de doutes corrosifs. Ils se découvrirent dans les ruelles pavées de Lyon, main dans la main sous les arcades du vieux Lyon, ignorant les regards curieux des passants. Étienne, photographe freelance, captura Lucien en noir et blanc, son profil fier contre les remparts de Fourvière. Ses yeux rieurs dans un café enfumé.
Lucien, mécanicien de bateau, invita Étienne à Marseille, où l'air salin et les calanques turquoises apaisèrent leurs âmes tourmentées. Là, sur une plage déserte au crépuscule, ils firent l'amour pour la première fois, le bruit des vagues couvrant leurs gémissements libérateurs. C'était romantique. Primal. Un acte de rébellion contre les ombres du passé. Mais le cas surgit sans prévenir. Un soir, lors d'un dîner familial à Lyon, le frère aîné d'Étienne, un avocat traditionnaliste, les surprit enlacés dans le jardin. Les mots fusèrent comme des balles, c'est une phase. Frangin. Pense à l'héritage. À la famille. Étienne explosa, défendant leur amour avec une ferveur qu'ils ne se connaissaient pas. Lucien, stoïque, prit la main d'Étienne et quitta la table. Mais la fracture était là. Béante. Plus tard, une lettre arriva, des héritages formels, couplés à des rumeurs dans le village natal. Étienne sombra. Doutant de tout, était-ce égoïste de persister? Lucien, lui, affronta son propre démon, son ex-femme. Alerté par des commérages provençaux, menaça de limiter ses droits parentaux. Tu vas corrompre Élise avec tes lubies, hurla-t-elle au téléphone. Élise, sentant la tempête, se blottit contre Étienne lors d'une visite, murmurant, « Papa est triste. Tu le rends heureux. » Ces mots, innocents, devinrent le phare dans la nuit. Lucien décida de se battre, audience au tribunal de Marseille, où il plaida pour un amour authentique, non pour une image fabriquée. Le juge, une femme aux yeux perçants, nota la tendresse dans leurs gestes, accordant une garde partagée élargie. Au fil des mois, la résilience forgea leurs liens. Ils s'installèrent dans un appartement modeste à Annecy, lac aux eaux turquoises bordé de montagnes, symbole de leur renouveau. Étienne exposa ses photos à Paris. Une série intitulée « Le silence partagé », qui remporta un prix et toucha des cœurs anonymes luttant dans l'ombre. Lucien lança un atelier de réparation de voiliers éco-responsables, invitant Élise à barboter dans l'eau salée, où elle apprit à naviguer avec le tonton Étienne comme capitaine. Pourtant, le climax arriva lors d'une randonnée estivale dans les gorges du Verdon, où le destin testa leur union. Une chute anodine, Lucien glissant sur une pierre mouillée réveilla de vieilles peurs. Étienne, paniqué, le porta sur des kilomètres, le cœur serré par l'idée de perte. À l'hôpital de Castellane, bandage et calmant, Lucien murmura, « Sans toi, je suis rien. T'es ma boussole. Mon feu dans le froid. » Étienne pleura, promettant fidélité éternelle. Ce soir-là, sous un ciel étoilé, ils renouvelèrent leurs vœux. Un anneau simple en argent gravé d'un silence éternel. Le silence, autrefois complice de leurs tourments, devint maintenant le langage de leur plénitude. Élise grandit, fière de ses deux papas, écrivant des histoires d'aventures alpines où l'amour triomphe des tempêtes. La famille d'Étienne, lentement, se fissura pour se reformer, une sœur compatissante, un père bourru invitant à un barbecue pour discuter. Lucien et Étienne, main dans la main lors de la Pride de Paris, devinrent des piliers discrets pour d'autres âmes en quête. Dans ce monde imparfait, leur histoire n'était pas un conte de fées, mais un témoignage humain, l'amour,
Quand il naît du silence, forge des chaînes plus fortes que l'acier. Ils apprirent que la vulnérabilité n'est pas faiblesse, mais la clé d'une vie authentique, où chaque regard partagé dit « je t'aime » plus fort que les mots. Les saisons tournèrent comme les pages d'un livre ancien. Et avec l'automne, vinrent les ombres subtiles qui testent les fondations les plus solides. À Annecy, où le lac miroitait les couleurs flamboyantes des érables, Étienne et Lucien avaient bâti un cocon fragile, des matins paresseux où le café fumait sur la terrasse, Élise babillant sur ses dessins d'école, et des soirées où les vinyles de Brassens tournaient en boucle, sa voix rauque narrant des amours défendus. Pourtant, sous cette quiétude, des fissures invisibles s'élargissaient. Étienne, obsédé par son prochain projet photo, une série sur les identités queer en milieu rural français, passait des nuits blanches à éplucher des archives jaunies dans la bibliothèque municipale. Lucien, le pilier pragmatique, sentait la distance grandir, un froid sournois rappelant leur nuit dans le sac de couchage. Un soir de novembre, pluvieux et venteux, Lucien rentra trempé de l'atelier. L'odeur de sel et de bois verni collait à sa peau. Élise dormait déjà, son doudou serré contre elle. Mais Étienne était absent. Encore une fois. Un mot sur la table, soirée avec des modèles à Lyon. Tard. Lucien s'effondra sur le canapé. Une bière à la main. Le regard perdu dans les flammes de la cheminée. Les doutes l'assaillirent comme des vagues, était-ce vraiment de l'amour? Ou juste une pause illusoire avant le retour à la solitude? Il repensa à Marseille. À sa vie d'avant, où les femmes passagères comblaient le vide sans poser de questions. Mais Étienne était une tempête intérieure. Un feu qu'il ne pouvait éteindre. Lorsqu'Étienne revint à l'aube, les yeux cernés et l'appareil photo en bandoulière, Lucien l'attendait, assis dans la pénombre. C'était qui? C'est un modèle, demanda-t-il. La voix basse mais chargée de reproches. Étienne sursauta. Posa son sac avec un bruit sourd. Des amis? Lucien. Des gens comme nous, qui luttent pour être vus. Pas ce que tu penses. Mais le ton défensif trahit la faille. La dispute qui suivit fut un ouragan confiné, accusation de négligence. De prioriser l'art sur le foyer. De fuir l'intimité par peur de l'engagement. Tu m'as sauvé sur cette montagne. Et maintenant tu me laisses crever de froid ici, lança Lucien. Les larmes aux yeux. Étienne, blessé, riposta, et toi? Tu crois que c'est facile? Chaque photo que je prends, c'est un morceau de moi que j'expose. Pour nous, pour Élise, pour tous ceux qui se cachent encore. Ils se séparèrent cette nuit-là, dormant dans des lits jumeaux. Le silence entre eux plus oppressant que jamais. Le lendemain, Élise, sentant la tension comme un animal domestique, dessina un lac avec 2 bateaux liés par une corde, pour que vous restiez ensemble. Ce geste enfantin brisa la glace. Lucien appela sa sœur à Marseille pour un conseil. Et elle, avec sa sagesse de mère célibataire, lui rappela, l'amour, c'est pas un port sûr. Petit frère. C'est une mer agitée où on apprend à nager à deux. Étienne, de son côté, annula une session photo pour une journée en famille, pique-nique au bord du lac, où ils ramassèrent des feuilles mortes, riant pour la première fois depuis des jours. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait un coup plus bas.
Lors de l'exposition d'Étienne à Lyon. Un article dans Le Monde local titra « Le photographe lyonnais qui défie les tabous ruraux ». Les compliments affluèrent, mais aussi les haines anonymes, emails venimeux. Appels nocturnes de voix déformées. Pédo. Va crever avec ton amant. Un soir, en rentrant d'une signature, Étienne trouva la vitrine de l'atelier de Lucien Taguet, sodomite dehors. Lucien, feignant la nonchalance, nettoya en silence. Mais ses mains tremblaient. Cette nuit-là, enlacés dans leur lit, ils pleurèrent ensemble. Le corps à corps un rempart contre la laideur du monde. La résilience naquit de cette épreuve. Lucien rejoignit un groupe de soutien LGBTQ+ à Annecy. Où des histoires similaires aux rejets familiaux. Violences verbales tissèrent un filet de solidarité. Étienne intégra Lucien à son projet. Le photographiant en train de réparer un vieux voilier sur le lac. Capturant sa force tranquille. Ensemble, ils organisèrent un atelier photo pour les jeunes queers de la région. Élise aidant avec ses crayons de couleur. La petite, avec son innocence, devint leur muse. Papa Lucien est fort comme un pirate. Et tonton Étienne voit les couleurs invisibles. L'hiver revint. Neigeux et impitoyable. Les ramenant à leur point de départ. Pour leur anniversaire, 1 an depuis le baiser au lac gelé. Ils retournèrent au Vercors. Sac de couchage en main. Mais cette fois avec intention. Sous les étoiles. Lucien murmura, le silence nous a tout dit. Et maintenant, on le remplit de nous. Leur étreinte fut douce. Affirmée. Un chapitre clos sur les doutes. Pourtant, la vie, dans sa générosité cruelle, offrit un nouveau défi, Élise. À l'école, fit face à des moqueries de camarades. Fille de PD. Lucien et Étienne, unis, rencontrèrent la directrice, plaidant pour l'éducation inclusive. Le discours qu'Étienne prononça, tremblant mais fervent, toucha les cœurs. L'amour n'a pas de genre, il a une couleur, celle de la famille qu'on choisit. L'école adopta un programme anti-discrimination. Et Élise rentra avec un badge allié fier. Au printemps, alors que les crocus perçaient la terre, Lucien demanda Étienne en mariage lors d'une croisière sur le lac d'Annecy. Pas de genoux à terre théâtrale. Mais un anneau passé au doigt sous un saule pleureur. Avec Élise comme témoin. Pour toujours. Dans le silence ou le bruit. Leur union civile. Célébrée à la mairie avec une poignée d'amis et Élise en robe fleurie. Fut un triomphe discret, toast au chardonnay. Danse maladroite. Et un gâteau aux amandes de Provence. Mais le vrai test vint l'été suivant. Lors d'une réunion familiale à Lyon. Le père d'Étienne, vieilli par une crise cardiaque, tendit une main calleuse, j'ai été con. Reviens pour Noël. Avec lui. Les larmes coulèrent. Un pont reconstruit sur des ruines. Lucien, ému, serra la main du vieil homme, on apporte le Beaujolais. Leur histoire. Tissée de silences brisés et de mots libérateurs. Devint un legs. Étienne publia un livre. Écho du sac de couchage. Dont les royalties financèrent des bourses pour artistes queer. Lucien, mentor pour père solo dans la communauté, trouva un sens nouveau dans sa paternité élargie. Dans la quiétude d'Annecy. Sous un ciel d'azur. Il savait que l'amour n'efface pas les cicatrices, mais les transforme en constellations. Le silence, autrefois geôlier,
étaient devenus alliés. Murmurant chaque jour, vous êtes entiers. L'été 2026 s'annonçait radieux, avec ses promesses de voyage et de découverte. Mais pour Étienne et Lucien, il porta les germes d'une aventure plus profonde. Celle de l'expansion familiale. Élise. 9 ans maintenant. Avec ses cheveux châtains en cascade et son esprit vif hérité de son père marseillais, réclamait un petit frère ou sœur. L'idée, d'abord murmurée lors d'un dîner aux chandelles aux pâtes au pesto et vin rosé de Provence, germa comme une graine rebelle dans le jardin de leur appartement. Adoption, proposa Étienne, les yeux brillants. Lucien hésita. Souvenir de sa propre bataille pour Élise ressurgissant. Mais le feu dans le regard de son mari balaya les ombres. Leur candidature à l'Agence française de l'adoption fut un parcours du combattant, entretien interminable dans des bureaux froids de Paris, où des psychologues osèrent bienveillants disséquer leur union comme un spécimen rare. Comment gérez-vous les stéréotypes sociétaux, demanda une conseillère. Stylo en suspens. Lucien, droit comme un mât, répondit, avec amour et vérité. On a survécu à pire qu'un regard torve. Étienne compléta avec des photos, leur album de famille. De la montagne au lac. Élise au centre comme un soleil. Après des mois d'attente, l'approbation arriva. Un courrier banal qui fit pleuvoir des confettis maison. Le petit Julien, 3 ans, arriva d'un orphelinat en banlieue lyonnaise. Un bout d'homme aux boucles noires et aux yeux verts curieux, marqué par un abandon précoce. Son premier soir à Annecy, il pleura, agrippé à Lucien comme à une bouée. Étienne, patient, chanta des berceuses provençales apprises de sa grand-mère. Tandis qu'Élise, grande sœur autoproclamée, lui offrit son doudou usé, il te protège des monstres. La nuit fut courte, mais l'aube apporta un sourire timide. Le premier d'une longue série. L'adaptation fut un ballet chaotique, nuit hachée par des cauchemars. Journée où Julien testait les limites avec des crises rageuses. Lucien, le rock, canalisait sa frustration en réparation frénétique à l'atelier, martelant le bois comme pour exorciser les démons du passé. Étienne, plus introspectif, documentait tout en un journal photo, capturant les instants fugaces, la main potelée de Julien dans celle d'Élise. Lucien endormi avec l'enfant sur la poitrine. Mais la tension monta quand Julien, apeuré par un orage alpin, hurla au papa non, en repoussant Étienne. Le rejet, comme un coup de poignard, raviva les insécurités. Suis-je assez, se demanda Étienne dans le silence de la cuisine. Une tasse de thé refroidissant entre ses mains. Lucien le trouva ainsi, à l'aube grise, et l'enlaça sans mots. Son corps massif un rempart contre le doute. Il t'aime déjà? Tu sais. C'est juste la peur qui parle. Ils parlèrent des heures, disséquant les cicatrices de l'abandon, rappelant leur propre nuit dans le froid où la peur avait failli les séparer. Pour Julien, ils consultèrent une thérapeute spécialisée. Une femme d'origine bretonne aux cheveux gris et à la voix apaisante, qui enseigna des jeux de confiance, construction de tours de blocs où chaque pièce ajoutée symbolisait un lien. Élise, intuitive, devint la médiatrice, racontant des histoires de deux papas super-héros qui vainquent les orages. L'été culmina en un voyage à la mer, à Cassis, où les calanques turquoises lavèrent les âmes. Julien, pieds nus dans le sable chaud, rit pour la première fois en sautant dans les vagues. Lucien le portant sur ses épaules comme un roi conquis.
Étienne capture à l'instant, un trio enlacé. Élise barbouillée de crème solaire. Sous un ciel méditerranéen implacable. Ce soir-là. Autour d'un barbecue de sardines grillées. Julien murmura au papa Étienne en tendant un coquillage nacré. Les larmes coulèrent. Salées comme la mer. Scellant leur famille patchwork. Mais le monde extérieur, toujours prompt à juger, frappa à nouveau. Lors d'une fête d'école à Annecy. Une mère homophobe, lèvres pincées, retira son enfant du terrain de jeu près de Julien, je ne veux pas qu'il s'imprègne de ça. Lucien, bouillonnant, s'approcha calmement, de l'amour? C'est contagieux. Vous savez. L'incident fit les ondes locales. Un blogueur conservateur titrant « Les familles arc-en-ciel menacent l'enfance française ». Étienne, outré, répondit par une série photo virale, Visage d'amour. Portrait de famille LGBTQ+ à travers la France. De Brest à Nice. Touchant des milliers. La vague de soutien fut inattendue, message d'encouragement. Invitation à des panels TV. Même une lettre du père d'Étienne, fier de toi. Fiston. Amenez les petits pour Pâques. Lucien, ému, organisa un atelier parental à l'association locale. Où des pères comme lui partageaient des astuces pour naviguer les jugements. Julien, florissant, apprit à nager dans le lac. Ses petits bras battant l'eau avec détermination. Symbole de leur résilience collective. À l'automne. Alors que les feuilles rougissaient. La famille s'agrandit d'un chiot. Un labrador nommé Solstice. Adopté d'un refuge savoyard. Julien, ravi, le promenait en laisse trop grande. Trébuchant joyeusement. Les soirées devinrent rituelles, contes avant le coucher. Où Lucien inventait des aventures de pirates queer conquérant des mers hostiles. Étienne illustrant avec des esquisses rapides. Pourtant. Un soir de décembre. Une crise frappa Lucien. Épuisé par une commande urgente de voilier pour une régate. Rentra ivre. Une bouteille de pastis à moitié vide. J'en peux plus des nuits blanches. Des regards en coin au boulot, avoua-t-il. Effondré. Étienne, au lieu de juger, l'emmena au bord du lac gelé. Où ils s'assirent sur un banc, respirant l'air piquant. On est plus fort que ça. Rappelle-toi le sac de couchage, le froid nous a unis. Ils parlèrent jusqu'au lever du soleil. Planifiant une thérapie de couple. Un week-end sans enfants chez des amis à Paris. Le nouvel an les trouva renouvelés. Dansant au son de la sono dans leur salon. Élise et Julien tournoyant comme des toupies. Lucien leva son verre, à nos silences. Qui disent tout. Leur baiser. Sous les guirlandes scintillantes. Fut un vœu, persévérer. Aimer sans concession. Au fil des ans. Leur foyer devint un phare, Julien grandissant en un garçon curieux. Passionné de bateaux comme son papa. Élise écrivant des poèmes sur l'amour fluide. Étienne exposa à New York. Lucien répara un yacht pour un ministre écolo. Mais le cœur de leur histoire battait dans les moments ordinaires, un câlin après une journée pluvieuse. Un « je t'aime » glissé dans un lunchbox. Le silence, apprivoisé, murmurait désormais des promesses d'éternité. Prouvant que l'amour, dans sa diversité, est le plus grand humanisme. 2027 apporta avec lui un vent de changement. Doux comme la brise du lac au matin. Mais chargé de défis inattendus. Étienne,
fort de son succès international. Reçu une offre alléchante, un poste de professeur assistant en photographie documentaire à l'École nationale supérieure Louis Lumière. À Paris. C'est l'occasion de ma vie, confia-t-il à Lucien lors d'une promenade vespérale le long des quais d'Annecy, où les cygnes glissaient comme des fantômes gracieux. Lucien, le regard fixé sur l'horizon alpin, hocha la tête, mais son sourire masquait une tempête intérieure. Quitter l'atelier. La routine savoyarde. Les amis tissés au fil des ans. Marseille appelait déjà. Avec ses souvenirs salins. Et Paris semblait un mirage trop urbain pour son âme de marin. La décision fut un tiraillement, nuit blanche à peser le pour et le contre. Élise suppliant on garde la maison ici pour les vacances. Julien babillant sur les grands trains pour Paris. Finalement, ils optèrent pour un compromis, Étienne commuterait les premiers mois, dormant en semaine dans un studio exigu du Marais, tandis que Lucien tiendrait le fort à Annecy, gérant l'école et l'atelier. C'est temporaire, se rassurèrent-ils, scellant le pacte d'un baiser sous les lumières du pont des Amours. Paris enveloppa Étienne comme une amante capricieuse, rue bruissante de la rive gauche. Cafés intellectuels où les débats sur l'identité queer fusaient comme des étincelles. Étudiants aux yeux avides dévorant ses leçons sur le visible et l'invisible en photographie. Il se sentit vivant, exalté, capturant la capitale en séries impulsives, couple arc-en-ciel sous la pluie de Montmartre. Graffiti militant sur les murs de Belleville. Mais les week-ends à Annecy révélaient le coup, Lucien. Les traits tirés par les doubles journées. Accueillait avec un baiser tiède. Élise posant des questions larmoyantes ou pourquoi t'es pas là tous les jours? Julien, sentant le vide, régressait en crise de colère, renversant ses jouets comme pour exprimer l'absence. La fracture s'élargit un vendredi soir pluvieux, quand le train d'Étienne fut annulé par une grève syndicale. Coincé dans un bistrot bondé du quartier latin, il appela Lucien, désolé. Mon amour. Demain matin. Promis. Mais le ton las de Lucien trahit la fatigue, t'es jamais là. Étienne. On est une famille. Pas un hôtel. Le lendemain. À Annecy. L'accueil fut glacial, dîner silencieux. Lucien se retranchant dans le garage pour polir un modèle réduit de bateau. Étienne. Blessé. Explosa, c'est pour nous. Pour un avenir stable. Des bourses pour les gosses. Lucien riposta. Voix brisée, stable. T'es à des heures de train. Et moi je ramasse les morceaux. Rappelle-toi pourquoi on s'est battu, pour être ensemble. Pas pour des rêves solos. La nuit fut un gouffre, Étienne sur le canapé, écoutant la pluie marteler les vitres. Repensant à leur premier silence. Chargé de promesses. Au matin. Il trouva Lucien au lac, jetant des pierres plates qui ricochaient indéfiniment. J'ai peur qu'on se perde, avoua Lucien. Les épaules voûtées. Étienne l'enlaça. Le froid mord dans leur peau, alors on change le plan. Je refuse le poste fixe. On trouve quelque chose local. Mais Lucien secoua la tête, non. Suis ton étoile. Moi. Je suivrai la mienne à Paris. Avec toi. La décision fut prise, déménagement familial pour l'été. Un appartement haussmannien dans le 11e. Avec vue sur le Père-Lachaise et ses tombes poétiques. Le transfert fut un chaos joyeux, cartons étiquetés Souvenirs Alpes. Élise excitée par le métro. Julien découvrant les parcs verdoyants comme des jungles enchantés. Lucien transforma un hangar désaffecté en atelier fluvial, réparant des barques pour les bateliers de la Seine. Étienne.
Professeur le matin. Photographe l'après-midi. Captura la vie parisienne, marchés animés de Bastille. Où des familles comme la leur se fondaient dans la mosaïque multiculturelle. Pourtant, la nostalgie pinçait, pas de lac pour nager. Que la Seine polluée, les amis d'Annecy manquaient. Remplacés par des relations superficielles. Un incident marqua leur installation, lors d'une soirée d'inauguration à l'école. Un collègue snob. Moustache pincée et accent snob. Glissa à Étienne, charmant. Votre compagnon. Mais Paris. C'est pas la province, on attend du raffinement. Lucien. Présent en tant qu'invité. Surpris le commentaire et verre de champagne en main. Répondit d'un ton mielleux, raffinement? Comme vos préjugés du XIXe siècle? Le malaise fut palpable. Mais Étienne rit. Fier? Et ils quittèrent la fête main dans la main. Dansant sous les réverbères jusqu'à l'aube. Élise s'adapta vite. Intégrant un lycée international où ses poèmes sur l'amour fluide remportèrent un concours. Julien. En maternelle. Fit ami-ami avec un petit garçon d'origine maghrébine. Partageant des jeux de construction où les papas construisent des châteaux pour tout le monde. Mais Lucien lutta, la ville l'étouffait. Ces bruits assourdissants rappelant les klaxons marseillais sans la chaleur du sud. Il sombra dans une mélancolie sourde. Passant des heures à sculpter des coques de bateaux miniatures. Échappatoire à la claustrophobie urbaine. Étienne le remarqua lors d'une exposition solo au centre Pompidou, ses photos, sombres et introspectives, trahissaient l'anxiété sous-jacente. Ce soir-là, ils s'échappèrent à Versailles, louant des vélos pour les allées royales. Sous les fontaines chantantes. Lucien confia, j'ai l'impression de couler. Ici. Besoin de mer. D'air salin. Étienne. Cœur serré. Proposa, week-end à Dieppe. Ou mieux. Un sabbatique pour toi à l'atelier côtier. Lucien accepta. Et bientôt. Les escapades devinrent rituelles, train pour la Normandie. Où Lucien réparait des chalutiers rouillés. Étienne photographiant les falaises crayeuses. Les enfants courant sur les galets. La crise culmina en automne. Quand un ouragan médiatique frappa, un tabloïd People. Flairant le couple gay célèbre. Publia des photos volées d'eux à Versailles. Titrant L'amour arc-en-ciel envahit le palais des rois. Les trolls en ligne déferlèrent. Accusant de propagande woke. Lucien. Furieux. Brisa un outil à l'atelier, Étienne. Pragmatique. Transforma l'assaut en opportunité, un podcast sur France Inter. Où ils racontèrent leur chemin. Du sac de couchage au foyer parisien. Touchant des auditeurs anonymes. La vague positive suivit, invitation à des dîners progressistes. Élise interviewée pour un magazine jeunesse sur les familles du futur. Julien. Innocent. Demanda, pourquoi les méchants détestent l'amour? Lucien répondit, parce qu'ils en ont pas assez. On leur en donne par exemple. Pour Noël. Ils retournèrent à Lyon. Chez le père d'Étienne. Désormais allié fervent. Qui offrit à Lucien un vieux compas de marine, pour naviguer les tempêtes. La réconciliation fut émouvante. Toast au Beaujolais. Rire autour de la cheminée. En 2028. Paris devint leur port d'attache. Enrichi de voyages, un été en Bretagne. Où Julien apprit à hisser les voiles, un Noël à Marseille. Élise dansant la farandole avec les oncles. Leur silence mutuel. Poli par les épreuves. Disait désormais nous sommes maison. Où que ce soit.
L'amour, il l'avait appris, n'est pas statique, c'est un voyage. Guidé par des silences qui murmurent avance. Ensemble. Les années s'écoulèrent comme les eaux de la Seine. Fluides et imprévisibles, portant Étienne et Lucien vers des rivages nouveaux. 2029 marqua un tournant, Élise. 13 ans. Entra en pleine adolescence. Son esprit aiguisé comme une lame forçant les portes de l'indépendance. Ses poèmes, autrefois naïfs, devinrent des cris rageurs contre les injustices, un recueil auto-édité. Voix brisée. Qui circula dans les lycées parisiens, abordant l'homophobie latente et le poids des attentes genrées. Lucien. Fier mais inquiet. L'a surpris un soir en train de fumer en cachette sur le balcon, ma grande. Le monde est dur, protège ton feu. Élise. Yeux flamboyants. Répondit, c'est pour ça que je l'attise. Papa. Pour brûler les chaînes. Julien. 7 ans. Contrasté par sa douceur rêveuse, passionné d'astronomie. Il passait des nuits à scruter les étoiles depuis le toit. Télescope pointé vers Orion. Étienne. Mentor patient. L'emmenait aux observatoires de Meudon, où les constellations devinrent métaphores de leur famille, étincelantes. Connectées. Éternelles. Mais la maison. Ce havre haussmannien aux moulures fanées. Vibrait d'une énergie nouvelle. Parfois chaotique, disputes adolescentes d'Élise sur le couvre-feu. Caprice de Julien pour un nouveau gadget céleste. Et les deux pères naviguant entre soutien et autorité. Lucien. À 40 ans passés. Ressentit le poids du temps, ses mains, calleuses des années d'atelier, se firent plus lourdes lors des réparations fluviales. Une douleur lancinante au dos. Vestige d'une chute ancienne en calanque. Le força à ralentir. Je vieillis. Étienne confia-t-il lors d'une balade au jardin des plantes, où les serres tropicales offraient un répit humide à l'hiver parisien. Étienne. 34 ans. Cheveux grisonnants aux tempes comme des touches d'argent sur une toile. Serra sa main, on vieillit ensemble. Et c'est beau. Pourtant. La peur de la fragilité rongeait Lucien, et si son corps lâchait. Laissant Étienne seul avec les enfants? La réponse vint d'une initiative impulsive, Lucien s'inscrivit à un cours de yoga queer au Marais. Guidé par un instructeur tatoué nommé Raoul. Ancien marin reconverti en sage. Les postures, fluides comme des vagues, apaisèrent son corps et son esprit, il rentra un soir. Rayonnant. Invitant Étienne à une session couple. Rire maladroit lors des équilibres sur les mains. Sueur partagée sur les tapis. Et une intimité ravivée dans l'après, massages improvisés qui menaient à des nuits passionnées. Rappelant leur jeunesse ardente. Mais le drame familial éclata au printemps. Quand Élise, lors d'un rassemblement militant au Trocadéro, fut agressée verbalement par un groupe d'extrémistes, insultes homophobes. Crachat. Une bousculade qui la laissa contusionnée. Lucien. Alerté par un appel paniqué. Fonça en taxi. Trouvant sa fille en larmes sur un banc. Étienne déjà sur place. Réconfortant avec des mots calmes. La rage de Lucien fut volcanique, il interpella les agresseurs. Poing serré. Mais Étienne le retint, pas comme ça. On gagne par l'amour, pas la violence. À la maison. Élise se blottit contre eux. Sanglotant, pourquoi ils haïssent ce qu'on est? Lucien. Voix brisée. Répondit, parce qu'ils ont peur de leur propre ombre. Mais nous, on illumine. L'incident propulsa leur voix, Étienne organisa une expo-événement au palais de Tokyo.
Écho de rage. Portrait de victime de haine queer. Élise curatrice adjointe. Lucien témoigna dans un docu Arte. Sa voix marseillaise rauque touchant les téléspectateurs. Julien. Trop jeune pour comprendre. Offrit à sa sœur un dessin d'étoile protectrice, elle veille sur toi. L'été apporta un baume, un road trip en van le long de la côte atlantique. De Biarritz à Arcachon. Plages infinies où Élise surfait avec des amis en ligne. Julien chassait les crabes. Lucien et Étienne se promenaient nus au crépuscule. Redécouvrant la liberté charnelle. Une nuit. Sous une dune. Ils firent l'amour avec la tendresse des ans. Le bruit des vagues un fond sonore à leur murmure, toujours toi. Dans tous les silences. De retour à Paris. Une joie inattendue, Lucien. Lors d'un check-up. Apprit qu'un médicament expérimental soulageait sa douleur dorsale. Un nouveau départ, dit-il. Planifiant une extension de l'atelier pour former des apprentis queer. Offrant des jobs à des jeunes en galère. Étienne, de son côté, lança un podcast Silence libéré. Interview d'artistes et militants. Avec Élise comme co-hôtesse. Pourtant, une ombre plana en automne, le père d'Étienne. Hospitalisé pour une pneumonie. Appela faiblement, viens. Fiston. Il est temps de pardonner tout. Le vieil homme. Sur son lit d'hôpital à Lyon. Confessa ses regrets, j'ai eu peur pour toi. Pour l'héritage. Mais voir tes enfants. C'est la vraie richesse. Lucien. Présent. Serra sa main ridée, la famille. C'est ce qu'on construit. Pas ce qu'on hérite. Les funérailles. Un mois plus tard. Furent un adieu poignant, discours d'Étienne sur l'amour réconcilié. Élise lisant un poème. Julien lâchant une lanterne volante vers les étoiles. L'héritage fut inattendu, non pas de l'argent, mais la maison familiale à Lyon. Avec ses vignes et ses souvenirs. Ils la transformèrent en résidence d'artistes queer. Un havre pour créateurs en exil intérieur. Lucien y répara des meubles anciens. Étienne y exposa. Les enfants y passèrent des étés idylliques. En 2030, leur anniversaire de mariage 10 ans depuis le lac fut célébré intimement, pique-nique au Père-Lachaise. Toast au champagne. Élise et Julien offrant des vœux gravés sur bois flotté. Lucien murmura, le silence nous a menés ici. Et il nous mènera plus loin. Leur vie. Un tapestry de joie et de cicatrices. Affirmer une vérité humaniste, l'amour queer n'est pas exception, c'est l'essence de la résilience humaine. Tissé dans les silences qui deviennent chants. 2031 fut l'année des racines et des ailes. Où le passé ressurgit pour propulser l'avenir. Élise. 15 ans. Annonça son premier amour, une fille nommée Aurore. Aux cheveux roux et au rire contagieux. Rencontrée lors d'un atelier poésie au Louvre. Elle me voit. Vraiment, confia Élise à Étienne lors d'une confidence tardive. Thé à la menthe fumant entre elles. Étienne. Le cœur gonflé de fierté mêlée d'appréhension. La serra dans ses bras, alors protège ce feu. Comme on t'a appris. Lucien. Plus protecteur. Invita Aurore à dîner. L'observant d'un œil marin aiguisé. Mais son sourire s'adoucit quand il vit Élise rayonner. Julien. 9 ans. Explorait sa propre identité, fasciné par les contes bretons lus par Lucien. Il se déguisait en chevalier arc-en-ciel. Épée de bois en main. Défendant tous les cœurs différents. Mais à l'école. Un incident le secoua, un camarade moqueur arracha son badge famille heureuse. Le piétinant.
Julien rentra en larmes. Et la famille se réunit en conseil de guerre, Étienne appela la direction. Lucien expliqua avec des métaphores navales les vagues de bêtises qu'on affronte en équipage. Élise, sœur aînée, transforma la peine en action, un club anti-bullying au lycée, où Julien fut mascotte honorifique. Pour Lucien, l'année apporta une reconnaissance professionnelle, son atelier fluvial, Voile libre, remporta un prix Éco pour la restauration de bateaux historiques sur la Seine. Lors de la cérémonie à l'hôtel de ville, entouré de dignitaires, il dédia le trophée à ceux qui réparent non seulement le bois, mais les âmes brisées. Étienne, dans le public avec les enfants, capture à l'instant Lucien. Costume impeccable sur son cadre robustif. Yeux humides sous les flashs. Ce soir-là, célébration au bateau-phare. Musique électro-queer pulsant. Où ils dansèrent jusqu'à l'aube. Corps collés rappelant leur nuit originelle. Mais le passé frappa à la porte sous forme de fantôme, l'ex-femme de Lucien, Camille, réapparut après des années de silence radio, demandant une rencontre pour discuter d'Élise. Café tendu au Procope, où les murs historiques absorbaient les non-dits. Camille, vieillie mais toujours vive. À voix, j'ai refait ma vie. Mais Élise mérite de savoir ses racines maternelles. Lucien, tendu comme un câble, accepta un essai, week-end partagé à Marseille. Élise, partagée entre excitation et loyauté, navigua les eaux troubles, tandis qu'Étienne soutenait en coulisses, conseillant, le pardon n'efface pas, il libère. Le voyage sud fut cathartique, calanque bleue où Élise et Camille pêchaient des souvenirs. Lucien marchant seul sur les rochers, exorcistant les regrets. Étienne, resté à Paris avec Julien, envoya des photos quotidiennes, ton capitaine tient le cap à leur retour. Camille et Lucien scellèrent une trêve, coparentalité distante mais respectueuse. Élise plus apaisée. L'été culmina en crise joyeuse, Aurore, invitée en vacances familiales aux vignes de Lyon, trébucha dans une déclaration publique lors d'un barbecue, je t'aime. Élise, devant tout le monde. Rire et applaudissements. Mais aussi une nuit de confidence entre pairs, ça va vite. Hein, dit Lucien. Étienne sourit, comme nous. Souviens-toi. Automne apporta un deuil collectif, Raoul, l'instructeur de yoga, succomba à une maladie rare, laissant un vide dans la communauté. Lucien organisa un hommage fluvial, barque fleurie descendant la Seine. Discours vibrant sur les âmes qui voguent éternellement. Étienne photographia les larmes et les sourires, transformant le chagrin en legs. Pour les fêtes, ils louèrent un chalet dans les Vosges. Neige épaisse rappelant le Vercors. Autour du feu. Histoire partagée, Élise lisant ses poèmes à Aurore. Julien pointant des constellations. Lucien et Étienne enlacés, murmurant des vœux pour l'année. À plus de silence joyeux, trinqua Lucien. 2032 s'ouvrit sur une expansion, Étienne lança une fondation et images ouvertes. Bourse pour photographes queer ruraux. Financée par ses expos. Lucien étendit Voile libre à un programme mentorat pour jeunes en décrochage. Julien participant comme assistant junior. Élise publia son recueil, dédicacé à mes pères, qui m'ont appris à crier dans le silence. Un soir d'été, lors d'une régate sur la Seine, Lucien et Étienne, à bord d'un voilier restauré, sentirent le vent favorable. On a navigué loin, dit Étienne. Lucien embrassa sa tempe, et le silence nous guide encore. Leur Odyssée.
Un hymne à l'amour persévérant. Illuminait les vies qu'il touchait, prouvant que la diversité n'est pas combat, mais célébration. En 2033. Le temps. Ce sculpteur patient affina les contours de leur existence, polissant les aspérités pour révéler une maturité sereine. Élise, 16 ans, s'envola pour un échange à Berlin, ville des artistes radicaux, où Aurore la rejoignit pour des festivals underground. Ses lettres. Email poétique truffé de références à Wolf et à la muraille tombée. Émerveillé Lucien, ma fille. Une tempête créative. Pourtant. L'absence pesa, les dîners à 3 devinrent duo. Julien réclamant des histoires d'Élise comme un rituel. Julien, 10 ans, manifesta un talent pour la mécanique, démontant les moteurs de modèles réduits avec une précision chirurgicale. Lucien, ravi, l'emmena à l'atelier, où le garçon devint l'apprenti star. Mains noircies de graisse, mes yeux pétillants. Comme toi. Petit, disait Lucien, transmettant non seulement des savoirs, mais une éthique, répare avec cœur. Pas juste pour l'argent. Étienne, 38 ans, traversa une crise créative, ses photos, autrefois brûlantes de révolte, semblaient fades face à un monde où les droits queer avançaient. Mais les micro-agressions persistaient. Lors d'une retraite à Giverny, inspiré par les nénuphars de Monet, il redécouvrit l'émerveillement, une série fleurs du silence. Macro-photos de détails intimes, gouttes de rosée sur pétales. Texture de peau ridée. Métaphore de la beauté cachée dans le quotidien queer. Lucien, 45 ans, affronta son propre miroir, une offre pour gérer un chantier naval à Toulon, près de Marseille. Tentante comme un appel du large. Revenons aux racines, proposa Théil lors d'un dîner aux chandelles. Bougie vacillant sur la table en chêne. Étienne, fourchette en l'air, sentit l'hésitation, Paris était leur conquête. Mais le Sud chantait la nostalgie. Après des débats enflammés où Élise votant pour l'aventure salée, Julien pour les bateaux vrais. Ils optèrent pour un hybride, Lucien consultant à Toulon les mois d'été. Famille en résidence secondaire provençale. L'achat d'une maison à Cassis fut un coup de foudre, massacre au volet bleu, surplombant les calanques. Avec un atelier attenant pour Lucien et un studio photo pour Étienne. Les premiers week-ends y furent idylliques, plongeons dans l'eau turquoise. Barbecue de bouillabaisse maison. Élise écrivant sur la terrasse face à la mer. Mais la réalité rattrapa, Camille, vivant à proximité, raviva des tensions latentes lors d'un déjeuner tendu. Tu voles Élise à Marseille, accusa-t-elle. Lucien, calme, répondit, on partage. Comme toujours. Un ouragan personnel frappa en automne, Julien, lors d'une sortie scolaire au port, fut témoin d'une bagarre homophobe aux deux marins agressant un couple gay. Choqué, il rentra muet, refusant de parler. La famille se mobilisa, thérapie avec une spécialiste en trauma infantile. Étienne créant un album photo aux héros du quotidien pour dédramatiser. Lucien, marqué, lança une campagne locale ports ouverts. Atelier de sensibilisation pour Docker, transformant la peur en action. Élise, de retour de Berlin, apporta une surprise, une bague d'amitié avec Aurore. Et un projet, cofonder une revue queer européenne. Pour connecter les silences, dit-elle. Les pères, émus, financèrent le lancement,
Première édition imprimée lors d'une fête à Cassis. Feu de camp sur la plage où poèmes et chansons fusèrent. Pour les fêtes, Lyon hébergea la tribu élargie, oncle. Tante réconciliée. Camille même invitée. Toast au pastis et Beaujolais. Rire couvrant les vieux griefs. Lucien murmura à Étienne, « Regarde ce qu'on a bâti. » 2034 s'annonça avec une grossesse surprise au non la leur. Mais celle d'Élise et Aurore. Via PMA. Élise portant le bébé. Un petit frère pour la famille, plaisanta TL. Le choc initial céda à la joie, Lucien. Grand-père en devenir à 50 ans. Pleura, Étienne planifia des shootings maternité poétiques. Julien. Oncle miniature. Dessina des berceuses stellaires pour le futur neveu. L'été à Cassis fut sanctuaire, Élise se reposant sous les pins. Lucien réparant un vieux pointu pour le bébé. Étienne capturant les ventres ronds au lever du soleil. Une nuit doux. Étoiles filantes zébrant le ciel. Lucien et Étienne. Lovés sur un hamac. Contemplèrent leur legs, de notre silence à leur voix. Leur histoire. Un fleuve nourricier. Irrigué des générations. Affirmant que l'amour, dans sa fluidité, est le plus noble héritage. 2035 couronna 2 décennies d'amour tissé dans l'adversité. Avec une naissance qui scella leur saga, Théo, le fils d'Élise et Aurore, arriva par un matin brumeux de mars à l'hôpital de Marseille. Cri perçant comme un appel au monde. Lucien, tenant le minuscule paquet emmailloté, versa des larmes salées, « Bienvenue, petit marin. » Étienne, grand-père adoptif, photographia à l'instant, Élise épuisée mais radieuse. Aurore embrassant son front. Une chaîne d'amour ininterrompue. Julien, 11 ans. Devint oncle zélé. Fabriquant un mobile de bateau en papier pour la chambre du bébé à Cassis. La maison provençale, désormais quartier général estival. Bruissait de vie, berceuse multilingue français, anglais. Bride d'allemand d'Aurore. Barbecue où Camille et Lucien échangeaient des anecdotes sans fiel. Paris restait le hub hivernal. Avec ses théâtres et ses expos. Mais le Sud ancrerait leurs âmes. Étienne, 40 ans. Lança une biographie illustrée du silence à l'écho. Récit de leur voyage du Vercors à la Méditerranée. Best-seller qui inspira des milliers. Lucien, à 52 ans. Vendit voile libre à un collectif queer. Se tournant vers le mentorat itinérant, atelier en Corse. En Bretagne. Enseignant à réparer les coques fissurées de l'âme. Un dernier défi surgit, une maladie chronique pour Étienne. Arthrite aux mains menaçant sa passion photographique. Les premiers mois furent sombres aux séances physio douloureuses. Nuit où il serrait les poings contre l'impuissance. Lucien. Pilier inébranlable. Massa ses doigts raidis. Murmurant, tes yeux voient encore, c'est ça qui compte. Avec des adaptations à appareils ergonomiques. Assistants étudiants. Étienne rebondit. Sa série mains entrelacées plus émouvante que jamais. Élise et Aurore s'installèrent à Aix. Élise enseignant la poésie. Aurore graphiste freelance. Théo grandissant bilingue et espiègle. Julien, adolescent en herbe, intégra une école technique à Marseille. Excellent en ingénierie navale. Dédié à Lucien, pour tes bateaux. Papa. Pour leur 25e anniversaire depuis le baiser salvateur. Ils retournèrent au lac gelé du Vercors. Sac de couchage en main. Mais rejoint par la famille élargie, feu de camp. Toast au cognac.
Théo gazouillant dans les bras d'Élise. Sous les étoiles. Lucien prit la main d'Étienne, le silence a tout dit. Et maintenant? Ils chantent. Leur legs? Une fondation hybride. Mêlant photo et artisanat. Soutenant des familles queer en transition rurale-urbaine. Des livres. Des films. Des vies changées aux preuves que l'amour, né dans le froid d'un partage forcé, réchauffe le monde. Dans la sérénité de Cassis. Face à la mer infinie. Il savait, chaque silence est une promesse. Chaque mot un pont vers l'humanité partagée.